remersie Central Market Association pou so inisiativ. Parski, kom touzour, nou mark disan a Labank de Moris, e nou gagn bann organizater ki fer sa ase regilie, e nou ankouraz zot pou fer sa bonn ev la. E la, mo lans enn apel o piblik, a lapopilasion, si zot pe pas dan lezanviron marse santral, fer enn devwar, sirtou an set period de fin dane, nou labank bizin boukou bann pe disan. Me zot fer enn devwar, si zot kapav donn enn tipe disan. Depi enn semenn, nou ena enn gro mank disan e nou ti ena enn stok apepre pou kelke zour. Me la, depi se matin, mo pa bizin dir depi se matin, me mo bizin dir li depi ki Radio Plus inn donn nou enn koudme depi enn semenn, inpe partou kot nou pe fer kolek disan. Bann kolek disan la pe raport inpe. E se matin, nou ti dir nou pou ansam avek Central Market Association, Radio Plus, nou pou la pou fer enn kolek de san. Me mo kapav dir ou ki boukou dimoun pe vini. Li vre ki ena boukou dimoun pe bizin met lake zordi, parski, kouma nou dir, labank disan rouz. Alor, mo pou demann bann dimoun pran inpe pasians, donn zot disan, e la, aster la mem la, mo'nn demande, nou'nn ariv 125 doner de san inn fini donn zot disan. E nou pe swete ki nou depas labar de 300, ki fer nou pa ariv 400. E nou kapav dir ki labank disan, nou pou ena enn stok omwin pou enn semenn, pou nou pare a ninport kel evantialite. E ou kone ki lane pe vini, lademann de san la pou ena mem. Sai Baba. Ti fer li, me zordi mo anvi fer li isi. E tou sa lanbians ki ena isi la, kouma ete, sa mobilizasion ki zot finn fer, sa paret bien interesan. Ena boukou dimoun. Sa pe demann enn lide kouma nou isi, dan lorganizasion, nou bizin organize pou ankouraz plis dimoun pou vinn done. Pran donasion, se pa larzan. Se, pou sov lavi, se donn disan, pa larzan, hein. Sa pli gran donasion. Mo fer enn donasion disan parski ena boukou dimoun ki pe mank disan dan lopital. Se poukwa mo'nn trouv sa enn devwar sivik, bizin vini donn disan. Se poukwa zordi mo'nn sorti travay, mo'nn pans ki depi gramatin ki mo vini, mo vinn donn mo disan, mo vini, mo vinn donn mo disan, mo fini tou mo travay. Se poukwa tou dimoun bizin gagn letan pou vini, vinn ed bann dimoun, kapav enn zot bann pros mem ki kapav dan sa problem la. Zot kapav tir dan sa problem la atraver zot disan. Sak lane mo donn disan mwa, parski mo group la inpe rar sa. Me koumsa mo panse mo donn disan regilierman pou bann dimoun kapav bien bizin mo group, parski mo group, mo enn group rar. Kapav li bien bizin pou kapav sov lavi enn dimoun. Apel Anuj Ramnarayan, mo vis-prezidan de Central Market Association. E nou pe organiz enn kolek de san ki nou abitie fer tou le lane, me set fwa si nou bizin fer li an katimini. Nou finn gagn demann avek Blood Bank ki zot dan lerouz. E nou fer leneseser an kolaborasion avek Radio Plus, avek Blood Donors Association, Anlin Life, avek, nou ena osi laminisipalite de Port-Louis, nou ena Lions Club de Port-Louis ki finn nou bann kolaborater. Donk, mo remersie zot tou e ziska moman, li enn gran sikse. Nou finn fini depas labar de 100 pint disan. Donk, tou pe pas tre, tre bien e mo fer enn demann, tou bann dimoun ki dan Port-Louis, si zot kapav pas la, vinn donn nou enn pint disan, li pou ed nou, pou sov lavi nou bann kamarad. Mo pe donn mo disan pou sov lavi bann dimoun ki dan lapenn, ki dan problem, ki gagn difikilte ar bann lezot kiksoz ankor, bann ka aksidan. Souvan defwa mo donn disan. Bonzour, donk nou prezan avek lekip Anchor Life zordi pou sa don de san ki nou pe fer la. Donk, rezon ki fer nou prezan zordi, se ki nou krwar dan sa inisiativ la. Nou, kouma nou krwar, kouma nou touzour dir, nou krwar dan pran kont zot lasante, pran kont lasante zot prosin. Donk, vinn rezwenn nou, zot kapav gout nou Anchor Life. Kwa Anchor Life? Alor, Anchor Life, kouma zot kone, li enn dile demi-ekreme. Donk, li ed a redwir zot to de kolesterol, li ed a kontrol zot diabet, ipertansion. Ek osi ena omega 3 ladan, protez zot leker. Zot kapav fer zot don de san ek zot kapav partisip avek tou sa bann dimoun ki prezan isi la. Mersi boukou.